हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे वन एंड मैनी वर्ड्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार, स्टार्स, स्टार, स्टार्स। क्लाउड, क्लाउड्स, क्लाउड, क्लाउड्स। एनिमल, एनिमल्स, एनिमल, एनिमल्स। ट्री, trees, tree, trees। flower, flowers, flower, flowers। friend, friends, friend, friends। sparrow, sparrows, sparrow, sparrows। crow, crows, crow, crows। picture, pictures, picture, pictures। tiger, tigers, tiger, tigers। तो ये थे वर्ड्स वन एंड मैनी। इफ़ यू like my video, please like, share and subscribe.